Mereka nggak duduk di pos, tapi berdiri di bawah raksasa besi seberat ratusan ton. Tukang parkir pesawat, atau yang dikenal sebagai marshaller, jadi mata dan tangan pilot saat pesawat mendarat. Gajinya, di Indonesia, bisa mulai dari 47 juta rupiah per bulan, tergantung maskapai dan bandara. Di luar negeri, bahkan bisa tembus puluhan juta. Kerja penuh tanggung jawab, di bawah panas dan tekanan. Gaji boleh segitu, tapi respek mereka, setinggi langit.